Pikiran. Ini si Darja kemana bocah ya? Bingung mikirinnya, baru 2 hari berpisah sama dia. Namanya sama anak. Sekering-keringnya jahe. Digigit masih pedas. Ya, mudah-mudahan aja bocah biar nggak betah di mana-mana. Ya, cepat pulang. Dan ya, maafin Baba ya toh. Pulang apa lu, Ja? Gue bisa kurus kalau mikirin lu. Ya, pulang apa dong? Gua belum ora betah banget ora ada lu. Darja, tega sama Baba dong. Gua kan udah tua, kalau nangis jelek banget ya. Balik, Darja. Darja. Bang, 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 bang. Mana? Lo lihat tuh si Darja tuh. Oh iya, lu ngapain orang bocah sana ya? Tidur bae, orang punya rumah kali. Ya geletak bae di pinggir rumah siapa sih lu? Yuk kita bangun ya. Ayo, bocah dong. Ya. Eh. Ya. Lu ngapain tidur kemari? Lu kayak nggak punya rumah. Lu ngapa orang balik-balik? Kurik gua. Kurik ngapa? 2 hari. Ngapa kurik? Bawa gua pacaran sama bibinya si Caplang. Bibi lu bilang yang janda itu. Iya, bibi gua kan janda, Bri. Bibi lu yang kegenitan, godain bapak gua bae. Buset, gua lu ge, genit. Penyamperin encing gua bae ono. Eh, kalau perempuan mah kalau orang ngasih anu ge anu apa namanya? Apa? Agak bakalan anu bapak gua ge. Tuh emang tuh. Encing lu kali nggak genitan. Bener. Oh, babanya dia. Lah, Eh, masih bapak dia udah aki-aki, udah bawa tanah, masih demen sama janda. Ampun gua mah. Tapi kan bapak gua duitnya banyak, Bri. Lah, bibi lu aja yang kegenitan Tuh Caplang. emang bibi lu. Iya. Janda genit. Gua mau setuju enggak setuju pisan gua. Kagak, emang. Kagak, gua mau bibinya dia. Kegenitan itu janda. Bibi lu. Gua ge nggak setuju. Encing gua pacaran sama baba. Lu udah berapa hari orang balik ya? 2 hari gua. 2 hari. Udah sekarang balik no, kasihan gua liat tadi bapak lu ngerengek bae depan rumah. Emangnya? Iya, tadi gua lewat ngok-ngok, buset. Beretang bae depan rumah. Mungkin Ya, gitu. Kayak kangen gua bapak gua. Kayaknya mau udah balik ah. Badan lu udah bau banget tuh. Buset, lu Prengus. Bu prengus, udah bau tengik apa bae campur aduk. Udah gua balik dulu. Ntar lu balik ya, kasihan lu. Balik, kesian no baba. Lu beretan bae. Gua Udah. sama lagi nggak punya duit. Udah balik kan. Gue kangen sama bapak gua. Bisa bapak gua ngeselin. Pacaran sama yang orang gua sepin. Mending gue tau lu kayak bagi kata pantat sekorengan kayak kakinya gundugan. Gua doyan. Demen sama bapak gua. Gua setuju. Ini mah pacaran sama Yaya yang matre. Gua setuju pisan gua mah. Jadi sedih gua gitu, gua kangen. Yaudah lah, gua balik ya. Jangan menangis lagi, sayang. Hapus air matamu. Takkan bisa ku lupa, sayang, semua kenangan ayah. Wow. Darja. Pulang dong, pulang. Ya. Ya. Maafin saya, Ma. Saya kangen mama, mama. Mami udah. Udah mati toh. Gimana dong ya? Makanya saya pulang kemari ya, Pak. Aduh, mana ya, Pak? Kalau main kocok saya nggak punya duit, Pak. Kasih balik. Ya, lu apa lu saja. Bapak ngomong-ngomong malah kabar ini, Pak. Kocok apa? Kalau kau cakap apa gua beli warteg. Ya elah. Udah nggak betul. Jadi sedih dan mikirin makan dulu. Lapar, Pak. Kemarin ada yang ngasih nasi sama saya, Pak. Udah ada nasi di dalam. Nasi. Makan dulu ya, Pak, ya. Iya, Pak. Ya, Pak. Maafin saya, Pak, ya. Ya, gua maafin. Jangan begini lagi Tom ya. Enggak, Pak. Ya, saya makan dulu, Pak, ya. Iya, Tom ya. Maafin Betul Bapak. saya, Pak, ya. Makan biar kenyang tuh. Alhamdulillah ya Allah. Anak saya udah balik. Dan ya, kalau bisa lu jangan kemana-mana lagi tuh. Gua gak bakal hidup tanpa lu. Karena kan lu anak satu-satunya. Ya, maafin bapak ya, Tom ya. Udah biar lu sehat, biar banyak rezeki lu. Gua nggak jahli makan. Lu mampir. Udah, udah sore ah. Ya, gua balik dulu. Ya udah, kalau lu pulang mah dah, sono. Cing, kita balik dulu ya. Ya. Oke. Cing, lagi ngapain? Ngapain? Lagi main HP aja. Buset, lagi main HP bae. Iya, ngapain? Masak udah, nyuci udah. Cing, saya mau nanya nih sama Cing. Mau nanya apa, Plang? Semalam ada siapa sih nih, Cing? Nanya siapa lo emang? Semalam saya lewat. Semalam. Iya. Oh, itu bapaknya si Darja main. Masa main pegang-pegangan tangan begini? Lah, dia yang megang, anjing mah orang dipegang lah. Gimana ya orang aki-akinya begitu? Cingnya kali kegenitan. Ah, enggak. Ya, lah, ngapain sih aki-aki kayak gitu? Cing, mauan saya mah kayak gini. Kalau mau nyari cowok mah yang agak beneran dikit apa, Cing? Jangan bapaknya si Darja, udah kisut, udah bawa tanah, masih aja dideketin bae sama Cing. Kisut. Lu bilang aki-aki balon kempes, kisut, Plang. Eh gimana, Plang? Kencing kan udah lama menjanda. Kalau namanya ada yang nyariin duit mah namanya, kalau lu lagi minta duit kan ada. Lu tau sendiri kan kalau minta duit sama Encing nggak ngerti kalau nggak ada. Ya elah Cing, nyari mah nyari, tapi jangan kayak gitu. Masa saya saudara sama si Darja, najis banget saudara sama si Darja. Ya udah Cing, sekarang mah saya nggak setuju sama bapaknya si Darja. Ya udah, saya pulang aja dah. Nah lu kemana? Pulang. Ya, gila si Caplang. Orang sama aki-aki cuma demi duitnya doang dan mah. Tapi gue sih lama-lama suka juga sih sama bapaknya si Darja. Darja! Darja! Ya ilah lo. Makan lama banget. Terkemerkan bocah perutnya. Ya! Aduh, aduh. Baru ketemu orang tua. Kalau dipanggilin diem aja lagi. Lapar kali bocah tuh ya. Duh, bukan main dah. Apa sih, Pak? Kegembretan bae. Bisa makan saya nih, ya? Ya gua kambing kegembretan. Jangan kenyang-kenyang toh, kemerkaan. Kagak lah, Pak. Saya mah. Duduk situ. Iya. Kalau begitu kan keren anak baba. Siapa dulu anak siapa? Anak Baba, lawan. Benar toh. Pak, saya Pak, udah pengen banget bener, Pak. Syukur toh, itu yang baba harapin kalau lo pengen sadar mah. Saya mau minta modal, Pak. Sebenarnya mau dagang burung kayaknya, Pak. Ternak burung kayaknya. Ini penyakit aja. Ngapa sih, Pak? Enggak, ini Mau anak mau minta modal, ge? Omannya. Lu jangan salah paham, pala gua puyeng kayaknya sakit. Masalah anak minta modal begitu lagunya. Ya gua dukung kalau lu mau dagang. Kemarin gua modalin dagang bakso, modal kagak, gerobak kagak lu jual. Tahu sendiri ya, Bang. Kemarin saya resep banget tuh, Pak, pas main kocok ya. Udah menang nggak kayak buat kalah lagi, Pak. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Lu, Bri. Lah, sama gua salaman lu. Iya. Anak muda mah gitu, Bang. Gaul, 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 gaul. Dari gua mau orang bunuh. Ngapain lu kemari? Gua pinjam helm, gua merah. Gua ambil deh, pertama deh. Bri. Iya, Bang. Pinjam helm. Heeh. Kagak pantas lu pakai helm. Lah, emang apa? Pantasnya lu pakai gatok sumur. Kayak batok sumur. Pantes helm lu nggak pantas. Gini bang. Si Darja lagi iya di dalam. Hah? Ada yang mau kita omongin nih. Apa? Ngomong, jangan malu. Kita kan ketemu si Boyanya. Nah, ini soalnya nih. Ngomongin apa? Tadi kita kan ketemu ya? Iya. Lagi balik ngejogrok gue. Lapar dia lagi lapar banget. Pengen buat ayam penyet. Norak lu. Ayam geprek, penyet. Iya. Dia nitip ke saya, udah dia dibeliin. Ya. Iya, Boyanya. Minta ayam geprek. Ayam geprek. Jangankan ayam geprek, buaya geprek gue beliin. Ya, Bener lu. bener ya Allah. Cuman kita udah ada duitnya nih. Kita ngomong-ngomong bercanda. Iya, boleh. Ya, tenang masuk. Gue malah. Semangat banget nih. Aduh. Nih, 10 rebai, Set. 20 rebai. Set 20.000 orang cukup, Mbak. Berapa duit sih, Bri? Dia makan tahu sendiri. Lah. Bawaknya gede, sekali makan 4. Ayam geprek teh. 4? Heeh. Kekembul amat sih, ya. Lah kan gede banget itu badannya. Tapi nggak apa-apa demi ayang buah. Tuh, 25 rebai. Tuh lagi selembar lagi tuh yang biru tuh. Yang mana? Itu yang biru. Ini. Heeh. 75 rebai. Nah, itu kan enak. Ya. Ayam. Ini buat si ayam, buat lu nih. Buat si ayam beneran ini. Sampein, ya. Pokoknya emang bapak mah sama Boya cocok bener ya, Bang. Gua dengar lu tahu. Buset, saya mah udah angsongin beda Boya sama Baba. Kalau gua kawin sama Yaya nih, gua nanggap cokek. Cocok. Cokek. Iya. Iya. Yaudah, Pak, saya balik dulu nih, beliin ayam geprek. Iya. Ya, Ya cuma pesan sama lu. Iya. Jangan ngomong-ngomong gajah. Ya, tenang itu mah urusan kita. Iya. Bakal kita comblangin bae Baba sama Boyaya. Mantap gue ya. Ya, cocok banget ya. Saya balik dulu nih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lah, Jabrik mana, Mbak? Lu makan ini sih dalam. Ambil helm saya nyariin, gue tau-tau ada di kolong lemari. Ya udah kita ambil aja ini baru ada nggak memang. No udah mantap ya. Ya lah bocah. Gitu deh, Pak. Ampun. Ya. Besok beli geprek daya nih. Ya. Lumayan 75.000. Ngakalin aki-aki dong Bapak Sidarja. Lumayan kan? Yang menangis lagi sayang, ku kangen sama ayah. Jangan menangis lagi sayang, ku sedih melihatmu. Ku tak sanggup lagi sayang.